Ras YouTube channel sopé kumríksudung. Silokké anu video sopé, ngo si dung so Guwahati so, Guwahati Panjabari so, ngo supak gídak Ganeshguri Puja so. Okay. Ngo lédíl gímíndak sé ngo bro, bro, amin okolo lubisuka? Bro, odokké bí song dudak, odokké bí bilang mane ngo mane gídak, odokké Ganeshguri olo, Ganeshguri puja do okko mane bulu decoration kabidan, bulu mane bulu environment dém bulu kapé idun, mane bulu poribek dé kabidan. Nolum silo aiyopé ngo dekai tomna madu, odokké ngok appíng kolopé request, ngok channel so anupé garu mane ngok channel so please like, comment, share, subscribe. Ipan soyoka. Ipan soyoka, ada bona, odokké video sém dari mapé, arambo omna awa. Finally, supak ngolu gíla gídung, 6 Mile, Guwahati 6 Mile sopé píyébong. Odokké odopé pípé aru bojéko lagimabo. Odokké nolum léngkan biyé 6 Mile kabidan, odokké Ganeshguri olopé okolo émna odokké gípadan. Édém nolum léngkan biyé, video sém nolu skip mapé katíla dulangka. Odokké ngok viewers, ajjoko ngokké voice mane alísé aima bila dung, émpila ajjoko mane tatgumayé, émpila nolu kain kado sila kabilang, odokké tatin tato sila tatbilang. Odokké guys, katok 6 Mile bopé dukungo manapé, Kalakshetra gínam gate dopé, gate dém papodak, odokké odém papíngéla pak 6 Mile bopé gídak. Supak ngolu 6 Mile lopé píyébong. Finally, supak pítago 6 Mile bridge kék sopé, sogong gari sém rokaigéla, odokké onu gari dém sangkon beko. Gídubong 6 Mile so. Finally, gípítago Durga Puja, Ganeshguri sopé, so, pati kore kato. Supak bolo kukapé gíyébong, so supak saki dhupkathi édém rítago, supak katok, namdé. Supak guranguni gíyalagbo, finally sé patagbo, supak gíyébong. Finally, Durga Ma kumgéla gílíkbo, supak onyo jaga lo gíyéko, édém sin nolum léngkané video sém katíl dulangka. Odokké silokké video sé ségo aboi, ngok channel palar pora odokké ngok asin sokki Durga Puja dokomi longso appíng, Durga Puja upolokkhe antorik ulok jonalu. Odokké silokké video sé ngolu Ganeshguri so puja kapé patidan, decoration dém kabidan nolu léngkanto. Odokké nolu video sém kanggéla kapé katon channel please comment kori bilangka, odokké ngo video sém share bilangka, odokké like comment ém mitpan se, odokké silokké video sé ségo aboi. Bro, odokké bro ké channel sém kapanam dém mitpan se, share panam mitpan se, aru like comment aru share panam dém mitpan se. Mitpan se mane, jate ngo mane aina aina video ko nolu follow bila dok ngom support dom na gílangka, odokké silokké video sém sokkolong ngam.